Plant bach yn cael mynd i'r stabal a cwtsian, t'mod, rhywbeth anferth. O ti'n gallu gweld yn eu llyged nhw oedd e, bydden nhw byth yn anghofio fe. Na, bysen. Oedd cyfle i ti hefyd, o ti'n cael gweld nhw'n brwsio. Ie. Yeah. Ac yeah. yn paratoi y cyffyle yma. Bues ti'n brwsio? Bues i'n edrych. Ond maen nhw yn, maen nhw'n urddasol iawn. A pan ti'n cael gweld nhw yn agos hefyd. Number 941, Glyn Coch, Georgie Boy. A dyma ni ni'n gweld a dyma ni ni'n gweld hi yn rhoi'r rosglyn coch i enillydd dosbarth yr ebol dair blwydd. Jodie Sillett a Glyn Coch Georgie Boy yw'n credu yw'r anifel hyn tu flaen i ni. Ie. Yeah. O'r march Pennal Carwyn a'r gaseg Haimo Gwyneth. Y foment i gofio, gan bod ni'n trafod ni, meddyla, Rhuban Coch yn y Sioe Frenhinol ac Acwrddau. Visited the um, YFC stand, who is celebrating 90 years uh, this year. Exceptional um, milestone that they wish to celebrate in style. And it's great that she's able to acknowledge Wel, breuddwyd pawb sy'n cystadlu ac yn dangos yn y prif gylch yw cael tasgu o flaen yr eisteddle, a dyna'n union yw hanes Glyn Coch Georgie Boy, yn eiddo i Jodie Sillett, ac yn llawn deilwng o'r wobr gynta. Llongyfarchiadau mowr iawn i'r ebor tair blwydd oed.